i kipan ma in ah ko zong, no zong, la hong sa in ah, guai, i vai dante pen Pasian vai theisa mahmah ve aw. Second 2 sung khawng a puan hong kilaih demdem ziau cih khawng maw. Ni khat ni takteh i lei pumpi pen hong kilaih ding in ah a si thei lo kha pumpi hong suak ding mate. In ah tuni in ah hih bang a i kimakaih dante khawng le pawlpi in ah a taktak in ah America gam sungah sap theih ding mi tampi tak mipil misiam om napi in ahi hang, lamdungah a vakvaite speaker dingah nong sap khak uh pen Jesu neih lungtang hi cih hong gen nuam ing. Amen. Jesu in mawhneite it ahih manin ah, mawhneih mite i thugen, mawhneih mi kikhel mite i thugen, note in ah za nuam in ah, hih bangin ah nong sap khak uh pen angtang kisa lua mahmah ung cih bek tham lo in ah, mun nuam, lupna nuam ah hong lumsak in ah, a hun hun in nek ding a kicing tak in ah hong tung lianlian, hong tung lianlian in ah, mun khat mek leng khat hong leng mate. An vak ding bang a na omsa dimdiam cih khawng, i siapa mahmah zong thupi in ah, hih bang sia i neih khak zong hampha mahmah hang maw. In no zong khuaizang sa na hi uh teh, ko zong la dawng khat hong sa dih nung ei guai. Na kizang thei lote na ah zang thei Jesu hi. Jesu in ah a Pa Pasian na a sep ma in ah lettama sem hi. Kum 30 sung a pa Joseph i na seppih in, a kizang thei lo singte a kizang thei dingin, sui a kul le sui in, tan a kul le tan in, nawt a kul le nawt in, a kizang thei sabuai tutpha in bawlin, tua bangmah in tuni in hun khat lai-a hun saupi vei a kizang thei lo mite Topan a kizang thei dingin hong bawlin, talent a tuamtuam hong pia hi. Amen. Pawlkhatte mawtaw bawl talent, mawtaw bawl thei zong omin, pawlkhatte mehkang thei zong omin. Amen. Talent nei tawm lo hi ve ung, ko sungah zong maw. Siam bang amah media lam khawngah a kisel e maw. Topan tun hong phongto ta. Amen. A kizat theihnate a kizang thei dingin hong bawl ding hi. Pawlkhatte maw, lam talent nei khawng om hi ei guai. Talent neite zumse lo dingin lam ding. Amen. I lam tak ciangin mi tampi lungsim sukha e. Nupi pawlkhat bang lam kei, sei, sei dai, sei dai ci-in ah, lam kei in a pa ma nu kiangah bia lawi ci-in a nei lai hia ci. Phamawh lo, phamawh lo. Aman a talent a zang ngam hi lel hi ven mate. Kha le guai, tu zingsang in ah, i thulu dingin a kisel cih maw. Khatvei i ci khawm ngeingai deh. Khat, nih, thum. A kisel. A kisel nuntakna. Amen. Korin masa bang ci sawm zenzen hang ei. Kolose a lian 3 a neu 3 sung maw. Hih bulphuh in ah gen nuam hang. I vekpi in ah i simkhawm dia. Kolose a lian 3 a neu 3. Khat, nih, thum. Note a si khin na hi uh a, note nuntakna pen Khrist tawh Pasian sungah selin na om uh hi ci. A kisel na hi uh hi ci. A kisel Mosi. Lai Siangtho sungah a kisel tampi tak om hi. Kumpi Joshua zong kisel in ah, kum tampi sung kisel hi. Tua tak ciangin Jesu mahmah zong kisel in Egypt ah va bu phot in ah va kisel phot hi. A hun a tun tak ciangin Pasian in lamto hi. A hun a tun tak ciangin ah leitung bup honkhia dingin Pasian in ah Jesu a kiselna panin ah kilangkhiasak hi. A kisel Mosi. Paikhiatna a lian 2 a neu 2 panin ah 3. Paikhiatna a lian 2 a neu 2 panin ah 3 i simkhawm dia a ngaih mahmah in ah, khat, nih, thum. A pa Levi mi hi in ah, a pa Amram le a nu Jochebed a kici. Tuate sung panin ah Mosi hong piangkhia hi. A pian ma in ah amah pen sih masuan a piang hi. Bang hiam cih leh mawhna thaman in sihna ahih manin ah, ama pian in ah Jesu pian mah tawh kibang in ah pasal kum 2 nuai siah kithatlum hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho sungah naupang sihna mun nih om in ah Jesu pian le Mosi pian pen kum 2 nuai siah pasal khempeuh kithat ahih manin Mosi pen sih masuan a piang hi. I pu Adam hangin ah, Adam khelhna hangin ah sih masuan a piangte hi hang. Ahi zongin ah hih Mosi a pian tak ciangin amah pen A nu le a pa in kha thum sung selin kha thum sung sel zo hi. Naupang khat pen sawtvei kisel zo lo hi. Kah hun nei in maw. Sawtvei a kisel zo lo naupang hi. Ute naute, Kha Siangtho a nei mite sawtvei kisel zo lo hi ei. A nuntakna in ah kilamdang mawk ahih manin ah sawtvei kisel zo lo hi. Kha Siangtho nei taktakte pen sawtvei ki-im zo lo in ah a om omna ah Pasian hoihna pulak nuam hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih pumpeng tawh, a nu in ah pumpeng tawh bawm hong phan in ah tua pen Nile gun sungah hong koih in ah hong sel hi. A sanggamnu ensak in ah limtakin na en in ci-in ah a nu'n vaikhak hi. Noah tembaw zong kultal le a taksing tawh a kibawl Noah tembaw hi, ute naute. Tua bangmah in Pasian in ah Noah tembaw a bawl tak ciangin sen thumin bawl hi. Pasian in mihing hong bawl tak ciangin ah pumpi lungsim kha in hong bawl hi. Noah tembaw in ah Jesu pumpi etsakna hi a, nangma pumpi zong etsakna hi. Pasian na bawlte ngaihsun lehang maw guai. Pasian in mihing a bawl ciang pumpi lungsim kha bawl in, ganhing tak ciang lungsim le pumpi in bawl hi. Kha guan lo in. Ahi zongin singkungte a bawl tak ciangin ah sen thum mah in bawl in ah, a hawng omsak in, a da omsak in, a tak omsak hi. Aktui zong tua bangmah hi. A hawng om in, a da om in ah, a tak a tuicik omsak hi. Tua ahih manin ah hih Mosi zong a nu'n ah pumpeng tawh a bawl limtak a bang a buan le kultal tawh zut in ah tua bangin ah omsak hi. Noah tembaw sungah zong a lut thei ding mite pen a kopcingte bek a lut mah bangin, vantung lut thei dingte zong Kha Siangtho tawh a kopcingte bek lut thei ding hi. Halleluiah. Noah tembaw sungah a ganhingte kitawng kei, kisi kei cih bang om lo hi. Tua ahih manin ah tuni in Mosi kikoihna in ah amah pen sih masuan a piang ahih manin ah Nile gun i cih pen gul tamna hi. Leitung i cih pen dawimangpa luah ahih manin ah sihna a tuamtuam in peh theihna, tua gun sungah gulci le a bang ei a lauhuai a tuamtuam om ding hi. Misite tua tengah naupang kithatte pen Nile gun sungah a kipai mah bangin tuni in leitungah mihing bangin i pian tak ciangin sih masuan ah piangte hi hang. Ahi zongin ah Mosi in ah Faro tanu zong loin Faro tanu in Mosi zong suk hi. Halleluiah. Nang le kei in ah Pasian i zong kei a, Johan a lian 15 a neu 16 ah, သင်တို့သည် ငါ့ကို ရွေးကောက်ကြသည်မဟုတ်၊ ငါသည် သင်တို့ကို ရွေးကောက်၏။ ci. Note in kei nong teel kei a, keimah in note kong teel hi ci. Halleluiah. Jesu in eite hong zong sukin hong mu hi. En zong lo in ah Jesu in eite hong zong ahih manin tuni in i siat khit takteh maw guai, i siat khit tak ciangin ah i siat mah khawngah hong ciah baih in aw bawi, i khawng hong cih, hong ciah hak ken aw, i nute in hong cih lai pen a ci ni hoih lai ahi ve. Ni thum ni li bang ciah nawn lo a, nute in hong kan nawn lo tak ciang pen i man a tawm mahmah hi ta e. Kem va pai dih o, tawmvei ni khat ni nih na om loh zong nuam tuam, ihmu thei ung hong cih takteh pen lem nawn lo e. Khamtheih zat khawng zong maw, sum i neih loh vang lakteh i ngah theih nading kilungngai in ah, ngah theih nading zong ngaihsut a kul e maw. Ngaihtuahna tul hi, ngaihtuah a ngai a lawm. Bangci ngah theih ding hiam ci-in ngaihsun. Mizote khat lawmta nih in ah amau a khamtheih zat nading uh sum nei het lo ahih ciangah a lawmpa va hawh phei in ah bangci vaihawm theih nading om hiam Nang bang zuak theih ding hawi na hiam a cih leh, a khuadakdak le a vengte inn tung ua mai khat mu e, mai khat mun kimusak lua ei, hua hua vengte inn tungah mai khat gah ei, hua zuakin ka late kiangah zuak leng a ci a leh a lawmpan a lang hek e ci. Na tel lo khin e. A lang hek na ci. Tua ahih manin ah Mosi pen aman zong lo napi in Faro tanu in hong muh tak ciangin ah a ta dingin ah hong la in ah, ahi zongin ah a nu tektek mah, a nu tektek mah in kemkha hi tuni in. Late 23 sungah ka galte omna mai-ah sabuai hong lui in, an hong lui hi a cih pen Mosi nuntakna hi. Tuni in ah nang le kei zong i galpa gam sungah Pasian in ah eite hong nungtasak hi. Amen. I galte omna mai, i galpa neihna gam sungah eite hong nungtasak in ah, nu nawitui sit tawh eite a kha a nungvak hi. Halleluiah. Peter masa a lian 2 a neu 3 sungah Pasian thu nawizu siang tawh ci e. Pasian kammal pen thu um mite a dingin ah bang tawh kibang hiam cih leh nawizu siang tawh kibang hi. Halleluiah. Kawlte in ah a zuai tongpa ci in ah, khali a zuai, lupiu a zuai, a bah a zuai. I pianthak tung pen an ham kine zo lo ahi ve. Nawi ne naupang tawh kibang hi hang. Naupang khat pen nawi a nek laitakin ah a ut ciang nui in, a ut ciang kap in, i piak takteh a ne thei dinmun hi. Naungek suak cil khat pen vaimim cip pia cih bang om lo ahi ve. Ko akno khawi in ah khatvei ah lawmte in ah buhsih na na pia hi ciang a, a sungin zo lo in si ziahziah e. Aw, hih buhsih ne ding sen hi nai lo, amah an a tuam a om hi, ci hong phawksak ahi ve tua in ah. Tua takteh lupiu a zuai, khangno dinmun i tun tak ciang a tha ngah thei ta. Lai Siangtho i sim ciang a zong git ziahziah ta hi ve. Tua dinmun pen khangno dinmun hi in ah, ahi hang mihawm sawn thei ding dinmun hi nai lo. Tua takteh sen khat khangto leuleu in ah pa dinmun i tun tak ciangin ah, pa in ah ama a ding buai nawn loin tate a dingin buai ta hi. Hih ka tanu pen amah hih lam kiva deuh ahi ciangin ah hih lam zuisak leng hoih inteh. Pate lungkhamna pen tate a ding hi ta hi. Ni khat ni takteh i nuntakna kha lamah zong i level Topa in hong khansak ding a, naupang dinmun panin ah khangno dinmun ah hong koih ding a, upa dinmun, pa dinmun ah hong koih ding hi. Naupang dinmun amah i kum a tam kei hangin maw, guai. I kum a tam kei hangin ah i pianthak zawh sawt nai loin Pasian kammal ahi nawizu na nek kei a leh upa nuak khawng nak tam lua e. Pasian nasem nuak belbal khawng a nak tam lua e. Kinoset kha kei leh nuak ziau cih khawng mate. Kawlte in ah a tet a zuai ci-in, a tet cih ciangin ah, na pianthakna hi a zuai cih ciangin ah kha level a genna e. Tua ahih manin ah nang pen piangthak kei in ah ahi hang Pasian kammal na nek ngei kei a leh maw, na kha level khang lo dingin ah na neng khat tawh kawi ziauziau thei ding na hi ve. Thuciam singkuang Filistiate khut sung hong tun tak ciangin ah, Filistiate khut sung hong tun tak ciangin ah, a tuntunna ah, siatna tungin ah a pasiante khong uh tukin ah a ngawng kitanin hong um takteh bawngpi lengkai tawh Israel gamah hong khah uh ahi ve. Kua inn hong tung a hiam cih leh Aminadab a kicipa inn hong tungin tua tenga aman zong thupi ngaihsut khol loin kum 20 sung om ahi ve. Aminadab inn sungah. Ahi zongin ah bangmah phattuampih khol lo hi. Tua leh kumpi hong kikhek in Saul hun lai-ah piang ahi ve tua thu pen. David in ah kumpi hong sep tak ciangin ah Pasian thuciam singkuang omna hong phawk kha ahih manin ah Aminadab inn panin ah hong la in ah bawngpi vokpi lengkai bawng leng mah tawh hong ten kha hi. Hong paipih in ah, Nakhawh a kici pa i lo lai hong tun takteh tua a bawng leng hong kibung dektak in ah, awza in a khut a van a le Pasian heh. Bang hiam cih leh tua thuciam singkuang pen Levi mite bek i let theih ding ahi. Ahi zongin ah ama nasep lohpi ding hong sep khak takteh Pasian in thaltuksak in that hi. Ute naute, tuni in siampi nasep i cih khawng siampite sep ding. Upa i cihte khawng pen bang hiam cih leh, Kawlte in ah bang ci hiam cih leh, ten thauh lo ci ci. Ten thauh. Pawlpi i a khuam maw, a khuamte hi ve. Pasian nasemte a huh ding hi ve. Siate inn khawng va pai ding, a zikhe titak khawng va honsak dingin, sa tawm ta ve aw, i lawmte ah mate, pai dingin, pau lo phun lo khawng a, sa khawng meh khawng va guansak ding, tua pen upate nasep hi. Ahi zongin ah upate nasep pen hih pulpit vai hi khol lo ahi ve. I dan le i paizia bel kibang khol ken cin, ahi zongin ah thuza pen Pasian kiang pana awza pen Mosi hi in, a semkhia pen Aaron hi. Amen. Tua ahih manin ama sep loh ding pi hong sep khak tak ciangin awza thaltuk in ah hong si hi. Tua tak ciang David lau ahih manin ah ama nget zong ahi khol lo, Obed-Edom a kici pa inn ah hong koih hi. Pusuak ngam nawn lo. Obed-Edom pen amah siampi nam zong hi lo. Ahi zongin aman tua Pasian tenna ahi thuciam singkuang pen thupi sa lua mahmah ahih manin ah, a innkuan un ah nai 24 sung tua thuciam singkuang mai-ah phatna biakpiakna talawi lo in ah hong zat tak ciangin Pasian in kha thum sung bekbek, kha thum sung bekbek in ah Obed-Edom le a innkuan, a tu a ma khempeuh thupha pia e. A ak bang uh tui cih taka tui in a khawl lo a, settai a tui. A ganno a suak peuhpeuh pen a peng a suak kei e. Tua ahih manin ah tua thu pen kuan hong za hiam cih leh David in hong zak takteh Obed-Edom inn panin ah hong la hi. Ute naute, a mengala tawh ama nget ahi lo, Obed-Edom inn a a tung pen Obed-Edom in na thupi sim ahih manin ah, hihte innkuan Topa lamsangin mite ngah zawh ngei lo ahi kumpi nandaw sungah kongkhak cing hong ngah in, ama tungtawnin mi giat, mi giat panin ah mi 62 bang kumpi nasem, kumpi guang sungah nasem hong tuan zo mawk ahi ve. Obed-Edom kha thum sung bekbek, Aminadab inn ah kum 20 sung om napi in phattuampih lo. Ute naute, tuni in na pianthak zawh, kei pen 1900 cih kum ah piangthak ing, no zan mah a piangthakte ci-in ah Pasian kammal na nek kei a leh nang pen kha lam a picing ngei lo ding e. Ahi zongin zan mah a piangthak, zan mah a kikhel na hi hangin Pasian kammal tawh kitalawi loin Pasian kammal na nek nak a leh nang pen Topan na kha level hong khangsak ding ah hong picingsak ding hi. Halleluiah! Halleluiah! Picinna i cih pen lungngaihna pan, Pasian kammal lungngaihna panin ah hong picingsak ding e. Sia Ling Mana in ah a pa gupna thu genpih in ah, a pa pen lumai mahmah khat in ah, nga ta, nga matat dan ah, takhu be si de, nakhu be si de, sin matat di bu, lu matat di bu ci e. Mi ka that nai kei, sai zong man nai keng, tua gel bek cian lai, a dang teng hih khin ing ci. Tua le a sih kuan a zak tak ciang a, a man va veh phei in ah, a pa gupkhiatna thu genpih in ah, a pa ta ua tentan kipia. Ama tungtawn ah a pa piangthak ahih ciang a, a pa lungdam lua in ah, nang pen ka kha pa hi mawk nai teh, tua kipan kong sap ciang a pheng ci ning ci. A pa ta ua pa kici tuak dan ahi ve. Tua ahih manin i kha picin theih nading, Luka a lian 15 sungah tapa taimangpa, tapa taimangpa a ciah tak ciangin ah a pa ama dingin lunghimawh den tawntung hi. A pan mu masa in aman mu masa lo hi. Tua ahih manin ah, Mosi in ah a nun tui a piak takteh, Lai Siangtho sungah bel om kei in ah, ama i tangthute sungah a nun Mosi tui a piak tak ciangin ah, a tuihai sungah buhtut hemta guansak den, koihsak den hi ci. Mosi ni khat a lungnop mawh in he peuhmah ci ve, bang hangin ah hih buhtu hong koihsak na hiam a cih leh, nang Egypt mi hi lo na hi aw. Na mite i saltanna thei in, na mite i gentheihna thei in ci-in ah hong hilh takteh, Mosi Egypt mi ahih lam, ahih loh lam hong kithei in, Israel mi, Hebrew mi ahih lam hong kithei in, tua ni a kipanin ah Mosi in ngaihsutna hong kilaih hi. Ute naute, tuni-in nang le kei maw, leimi i kisak laitakin vanmi na hi aw. Halleluiah. Tuma kum 2000 lai-a kipanin ah nang pen Jesu hangin vanmi na hih lam nang kithei loin ah leimi bangin gamtata kha hi teh. Mosi zong Egypt mi a kisak laitakin vanmi ahih lam a nu na gen tak ciangin a theih mah bangin tuni-in Sia Nangno in ah nang leimi na hih, na kisak laitakin vanmi na hih lam hong gengen ahi ta ve le. Halleluiah. Halleluiah. A salte it theihna lungsim hong nei ta hi. Nidang a muhdan tawh hong kibang nawn lo hi. Tuni-in Pasian ta taktak na hih lam na kitel a leh khamangthang it thei vei thei ding hi teh. Halleluiah. Tua ahih manin itna veina i cih khawng zong Pasian in hong veisak a hong itsak takteh a kivei thei pan hi. Pasian in Joseph a pa Jacob in ah a sanggamte an puak dingin sawl hi. Na sanggamte an va puak in ci-in ah a sanggamte an puak dingin sawl hi, ute naute. Tua ahih manin ah Pasian in zong Jesu leitungah a sanggamte kha an puak dingin hong sawlsuk e. David zong a pa in ah a sanggamte omdan le a sanggamte an puak dingin va sawl a, an puak dingin a pai laitakin ah amah pen galzosa in hong ciah hi. Halleluiah. Saul a pa lamangte, lamang zongpa pen a ciah kik takteh sathau nilhna kumpi hihna tawh ciah hi. Halleluiah. Lazongpa kumpi lungsim tawh a ciah mah bangin leimi a kisak laitakin vanmi ahih manin ah amah ahihna hong kitheih tak ciangin ah, a mipihte itna le veina hong nei hi. Timote nihna a lian 2 a neu 19 ah, diklohna teng paikhia hen. Na diklohna teng, na mawhna, kei mihoih hi keng, kei midik hi keng, kei misiang hi keng na cihna khempeuh tuni-in Pasian mit, Pasian muh bangin kimu lecin maw nang, Pasian in nang a siangah hong mu. Ka nungah hong zui dih vo. Johan a lian 15 a neu 3. Ka thugennate hangin note in a siang na hi uh hi. Bang ei ta? A thugenna. A thugenna bang? Pasian kammal Lai Siangtho sungah note a siang hi uh teh hong ci ta ahih manin ah, Topa kei siang kei veng aw ci-a nang kankuat theih om lo ve. Aman siang hong ci hi ven. Amen. Tua hi leh, khuavak i muhna, khua i muhna, bang hang khua mu i a, khua i muh theihna i mit hang ei a? I lampawl i mit hanga khua kimu ei a? A mai gual a tangval teng. Khuamuhna mit maw, mit hi lo? Mit maw? Khuamuhna mit ci a laigual pawl kankuan nuam i om hia? Khuamuhna mit hi lo hi ei, ute naute. Khuazing lakah deihtakin hak ve. I khuamuhna pen khuavak hi. Pasian in keimah in khuavak ka hi hi ci. Halleluiah. Johan laikhak masa a lian 1 a neu 7 sungah Amah in khuavak ahih mah bangin eite in khuavak sungah i om leh khat le khat kiho thei-in, a Tapa Jesu si in eite mawhna khempeuh hong sawp siang hi ci. Halleluiah. Pasian in maw hong telsak ciangah a kitel pan ahi ve. Pasian in hong telsak kei leh i ngaihsutsut hangah khat le khat gawm nih mang phapha ding e. Ahi zongin ah Pasian in hong telsak tak ciangin ah khat le khat gawm leng khat pha thei. Amen. Ama sungah hong guang ahih manin ah, Jesu sungah om mite pen mi thak ahih manin tua khuavak in hong telsak takteh tel thei ding hi teh. Sawltakte a lian 16 sungah Lydia a kici nu, puansan zuaknu, mihaunu hi, Pasian a it lo hi lo hi. Tuipi gei-ah numeite kikhopna ah Pasian a it mahmah kikhop a hahkat den nu hi. Ahi zongin ah kigengen napi in aman lungdamna thu tel thei loin Paulu in thu a gen laitakin သခင်ဘုရားသည် သူ၏စိတ်နှလုံးကို ဖွင့်ပေးတော်မူ၏. Kha Siangtho in a kha mit a honsak takteh, a honsak tak ciangin Paulu thugen khempeuh tel thei e. Lungdamna thu i neu a kipan i zak hi, ute naute. Ahi zongin ah ei a dingin la thei lo, sang thei lo i hih manin ah Pasian Kha Siangtho in hong honsak nai lo cihna hi. Hong honsak takteh maw, kitel ziau ve. Tutungin hong zui thei kei in ah, Mungpi ka ci uh tun Portland ah nasemin va pai vat in ah, Zeng pan a ka va lak kem kikal ah mawtaw tungah gupkhiatna thu ka genpih pen tel ziau. Korea-te khawng amau lungdamna thu a gen uh ciangah, datlika khat le khat kikal nangawn ah zong lungdamna thu gen thei uh in tel ziau. Bang hiam cihleh a diakdiakin ah hih hun nunung sungah bang tawh kibang a hiam cihleh, singgah bang hileh min lua ta e. Satsat kul nawn lo. Satsat kul nawn lo ahih manin ah themcik khat a mong gen lehang, themcik khat lok lehang min ta ahih manin hong kia ziau hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Kha Siangtho in hong honsak nak leh na tel loh thu khempeuh Topa in hong telsak ding hi. Galati a lian 5 a neu 24 sungah si le sa deihna le lunggulhnate singlamteh tungah a khencip zo uh hi ci. Halleluiah. Singlamteh tungah a khencip zo hi ci. Zu om lo hi lo, zu om, a sum om lo hi lo, om ve aw, ahi hang Kha Siangtho in hong dalsak hi. Tapa taimangpa a ciah tak ciangin ah lamkal panin ah, inn a tun ma-in lamkal panin ah a pa in ah a puan laihsak hi. Ama puan lui tawh inn sung lut lo hi, ute naute. Tuni-in i puan ahi i milui, i zongsatna, i milui puan lui suahkha in puan thak silh ding hi hang. Elisha in ah, Elijah puan vantung pan ah a kesuk pen ama puan lui balkek in ah Elijah puan silh hi. Bartimai in ah ama khutdawh ngetna puan nusia in, a khutdawh ngetna ahi a kuang nusia hi. Tuni-in ute naute, i nusiat ding tampi tak om hi. I nuntakna i nusiat ding tampi tak om hi. Pasian in ah Mosi a sap tak ciangin, Mosi aw, na omna mun siangtho ahih manin na khedap suah in ci. Suahkhiat ding om a, silh ding om hi. Pasian sep om a, mihingte sep om hi. Amen. Tua ahih manin ah i sungah Kha Siangtho i neih tak ciangin ah tua Kha Siangtho in hong kisuangsak e. Hong kisuangsak hi. A beisa hun ah Jesu Kumpa le Honpa i san ma-in ah Kawlte pau le i awtapah pen a si ahi ve. Zu i dawn zongin, i gina kei zongin, kisuanna mel hong omsak lo. Ahi zongin ah, Jesu Kumpa le Honpa na san ni a kipan Kha Siangtho na sungah hong om ni a kipan in ah, a sisa awtapah pen hong hing kik in ah, na hoih lo khat, Pasian deih loh khat na sep khak takteh, tua in hong phawng lianlian in hong kisuangsak hi. Ui kisuan le zawngeu kisuan om ahi ve. Zawngeu kisuan pen khin tungah i sakeu koih mei sukmit khit lian le kahto inah zan thapai-a tua sakeu na nene in zingsang i thawh ciangah a ne het lo dan khat ang kitan nguaunguau e. Ken bangmah hih keng ci dan khat ah. A iangah ui pen tua ci lo, na a hih khelh khat a omna ka leh, a omna ka leh a mei pek velvel in hong mai e tai ve, ken hih khia leng ci dan khat ah. Ahi zong ui bawhlung pawi en i bat loh ding thupi maw? Ui bawhlung pawi en ngeungau kei in kuan zo a ci leng thei hiau lo mate. A kisel sum. Mate a lian 13 a neu 44. Mate a lian 13 a neu 44. I simkhawm dia, khat, nih, thum. Ei, a kisel sum ci. Khat pa in ah lo lai-ah sum kisel mu ahih manin ah, a kiselna panin lakha in mundangah sel kik in, a neihsa khempeuh zuak in ah tua leitang lei hi ci. Hih in ah bang a hiam cih leh, a leitang lei kei ding cih bang hi lo in ah, i nuntakna sungah Pasian hoihna na muh tak ciangin na dangdangte nusia in, na dangdangte sangin ah kua thupisak zaw ding hiam cih leh, Pasian thupisak zaw ding hiam? Halleluiah. Pasian thu, Pasian thu sungah maw, damna om in, daupaina om in, hauhna om hi. Amen. A thu na sungah hong om nak leh, Pasian in ah na gamtat na kalsuan zia ding hong hilh ding a, Topa in ah a it a tate pen bel a kau liailuai ding leh a zawng liailuai dingah hong deih lo hi ei, ute naute. Leitung i nuntak sungah zong aman a ci thei ding leh a nuamsa ngiat dingin ah hong deih hi. Bang hiam cih leh ei nopsak theih nadingin aman zawnna hong thuak hi ven. Jesu nuntakna ah na khempeuh kawm vive hi. Suak, hong suak in a kisialna bawngkuang pen ama a hi lo. Tua takteh a gilkial in buh a minsa ne hi lo. Buh vui zut tawm uh in tua hong ne. A kivui nading, lutang ngak nading nei lo. Tun Pasian thupha tawh guai. Nupite bang nipi ni hong tun kuan ciangah a puan silh ding uh tawh a buai hi zen ve aw. Zing ciang bang ka silh ta maw ci-in ah, a silh ding uh tawh a buai. Jesu in maw puan khat bekbek nei hi. A sih dongah khat. Kawlte pau le chauhthe suak ve. Chauhthe i cih pen a keu ma dong ngak mate. A keu takte tua mah a silh kik zel ci dan. A kivui nading khan nangawn ama a hi lo, kawm vive, kawm vive tawh nungta hi. Tua manin tua lo a lei theih nadingin ah, a neihsa khempeuh zuak in ah tua lo, tua manin tua lo a lei theih na, Jesu in ah, Jesu tawh a kisukha na khempeuh pen man nei kei e. A kisin nai lo lapita lano tung hong tuang ei. La khiatna nei. Tua takteh nisuh tawh kidawn ei. Nisuh bang a kizatna na na tam peuhmah, nisuh tawh kisai na na kan leucin tampi tak om e, nisuh gah khawng. Cikhum khawng a kibawl in ah cikhum pen zunkhum tawh kilem lo ahi ve. A iang nisuh gah tawh a kibawl cikhumte pen zunkhum na na dam hi cih khawng. Tua ahih manin ah Jesu tawh a kisukha na khempeuh in ah khiatna nei in ah, na lamdang bawl hi. Jesu tawh a kisukha ahi nuntakna a nei lo singlamteh singkung nangawn zong, Manpha kei in ah tun singlamteh tazeih cih khawng leitungah tampi a kizang ahi ve. Zato khawng a la kizang ei. America bangah motor company te khawng in hong zang ei mate. Bang hiam cih leh Jesu tawh kisukha ahih manin tuni in i nuntakna Jesu tawh hong kisukkhak nak leh a kizang thei lo, a kisel, talent nei tampi tak om ding hi hang. Topa aw, kei bang munah hong koih nuam na hiam? Bang hong semsak nuam na hiam ci-in ah Pasian dong ding hi hang. Amen. A kisel Abisak, Abisak i nuntakna. Hih Abisak pen Sunem khua-a om nungak melhoih mahmah khat hi. David in kumpi hong sem in ah a teek kuan tak ciangin ah, lum zo nawn lo ahih manin ah, puanza silhsilh ta leh zong lum zo nawn lo ahih manin ah, a ulian a makaite in hong kikum uh hi. David i nuntakna ah mipil mahmah mi nih nei in ah, Ahithofel a kici leh Hushai a kici mipil mahmah nei ahi ve. Tua leh Absalom lamah kua hong pang a hiam cih leh Ahithofel hong pang hi. Absalom hong panpih in ah tua bangin hong om takteh David inn sungah a teek kuan tak ciangin ah a tapate lakah Adonijah a kici khat in ah a pa kumpi tokhom hong luh nuam hi. Tua takteh Adonijah in ah mun khatah, a galkap mangpa Joab tawh hong kituai in ah siampi khat tawh hong kituai in ah amau le amau kumpi hong suak uh hi. Tua thu a theih tak ciangin ah, Nathan in ah tua thu hong theih tak ciangin ah David kiangah hong gen hi. Bathsheba in ah, Adonijah kiangah, Adonijah in Bathsheba kiangah, kumpi a suah eh Abisak a ngah theih nadingin khatvei ngen ngei hi. Ute naute, hih Abisak i cih pen David a teek tak ciangin ah a kemnu hi. Bang hiam cih leh a gam sung khempeuh ah a lahme kiteel in ah kumpipa a kem ding, kumpipa limtakin ah a khoi ding nungak melhoih hong kiteel hi. David in zi tampi nei ahi ve, a hiang tua a zite in amah limtakin khoi kha lo hi. Ahi zongin ah hih pen a melhoih bek hi lo in ah Abisak in itna tawh khoi hi. Halleluiah. Hih tengah interview pen pilna hi lo, siamna hi lo, itna hi. Tuni-in ute naute, khamangthang i cih zong itna bekin khel zo hi. Thugen siamna in khamangthang man lo hi. Itna i cih pen, bangmah in ah dal zo lo a, bangmah in ah, nang zo lo hi. Dynamite sangin ah, khauh zaw hi. Ngaye mi sangah a khauh zaw itna hi. Tuni-in itna tawh hih Abisak in ah, David kumpipa limtakin hong khoi ahih manin, a inn sung hong buai in ah, kumpi hong kituh in ah, tua bangin hong om takteh hih nungak melhoih mahmah nu, David limtakah a khoi nu, a inn lam zuan in ah nuamsa lo ahih manin inn lam zuan in hong kisel hi. Kum tampi sung hong kisel hi. Ahi zongin ah a pa limtakah a khoina pen kuan thei kha kiukiau a hiam cih leh Solomon in thei kha hi. Solomon in kumpi hong sep tak ciangin ah a pa itna tawh a khoi nu a lungsim ah mang thei lo ahih manin ah Abisak koi ah om hiam ci. A kumpi puante suah kha in, a kumpi puante suah kha in ah mi mawkmawk bangin hong kithawi in, kulh kongpi hong kantan in kulh kongpi cingte in amah pen kumpi ahih lam thei lo ahih manin na san liam uh hi. Ute naute, Solomon i hauh dan thei ding hi hang. Kum khatin, kham a lut bekbek zong 600, tawi 600 le tawi 60 le tawi 6 a lut hi. Ni khata a an nek bekbek zong tawmsan lo hi. Hih zah a vanglianpa, hih zah a haupa, hih zah a pilpa, A kumpi puan hong suah kha in ah, mi mawkmawk bangin ah, a it mahmah a lungsim sungah a bei thei lo hih numei Abisag a kiselnu zong dingin hong pai kha ta hi. Ahi zongin ah kulhkongpi cingte in ah theih loh ahih manin ah hong manin hong sat liam hi. Kumpipa in ah galkapte mansak henla that leh that thei hi, ahi zongin aman that lo hi. Liamsa mah in ah, ama zonnu a muh matengin hong zong hi, ute naute. Koi ah hong mu a hiam cih leh, a khualui ah hong mu in ah, Abisag pen hun khat lai-a hoih mahmah, mi mel hoih mahmah nu hi napi in, a sanggamten bawlsia ahih manin ah amah bekbek lo kuansakin nisa lakah na semsemsak ahih manin ah, a hoihna, a cingekna teng hong bei in ah, a mel hong vomin a mel hong sia hi. Ahi zongin ah Solomon in tua a mel siatna tawh en loin, hun khat lai-a a mel hoihna le hun khat lai-a a pa tungah itna a neihna tawh hong mu ahih manin ah, a ban panin hong kai hi. Ute naute, tuni-in Pasian in maw, a bawlsa nate hoih hi ci napi in mihing hong bawl takteh a lungkim ngaungau e. Nang na ginna loh hang maw, nang hoih hong sa ngaungau e. Nang le nang kimuhna hoih kisa kei ni teh sanggam. Na gamtatna sate kiuaisa ni teh. Nang le nang na ki-et tak ciangin hoih kisa lo ding hi teh. Mite in nang hong muh dan zong hoih, a hoih in hong mu lo ding hi. Ahi zong nang hoihna en peuhmah lo in ah, Eden huan ah mihing a bawl cil a hoih mahmah hi ci-a Pasian a lungkimna mit tawh nang hong en ahih manin Isaiah 43 tang 4-na, nang pen keima mit ah manpha in etlawm hi teh hong ci e. Halleluiah! Halleluiah! Tua ahih manin Pasian hoihna mit tawh nang hong muh tak ciangin Pasian in etlawm hong sa ngaungau hi. Halleluiah! Solomon in ah tua Abisag pen itna mit tawh en ahih manin ah, hoihsa ahih manin Solomon in a ban panin ah hong kai hi. Kumpi inn sung hong lutpih tak ciangin, a zipi 700te ahi zongin, a zineu 300te ahi zongin, aw, hih nu maw hoih na sak, hih nu maw hoih na sak, a vomvom tawh hoih kei ta kei ci-in ah na na gen hi. Ahi zongin Abisag in ah Solomon in hoih a sak lam tel ahih manin, kei pen ka vom hangin ka ngaih bang hi ci. Halleluiah! Kei pen ka ginna loh hangin, sitama, fawtama, nang no ken hoih sa ing hong ci ding e, ni khat ni takteh. Vantung i tun tak ciangin ah, vantung mi awt tampite mai-ah Jesu in ah, nang no maw, tun hong tung ta hi, ka it mahmah pa hong tung ta hi, hong ci ding hi. Halleluiah! Halleluiah! Na ginna loh hangin Pasian mit ah nang hoih hong sa hi. Nang hoihna nang gen kul loin Jesu in hong gensak ding e. Nang hoihna nang gengen kul loin aman hong gensak ding hi. Tua ahih manin ah eite in Pasian i teel kei a, Jesu in eite hong teelsuk hi. Nang no pen ken lim tampite lakah nang no hih kei deih teel a, nang no a piang hi lo hi. Ka suah tung hin ken, nu, ken nang no deih lo ka hi, ken pau no deih ing ka cih hi lo. Kei nang no ut, ken thang no ut ing ci-a ka deih teel hi lo. Halleluiah. Efesa lian 1 a neu 4 sungah leipian ma peka teelte hi hang. Bang tawh hong teel a hiam cih leh Jesu tawh teelte hi hang. Jesu dandan pen nang hihna hi pah hi. Bang hiam cih leh nang pen a sungah hong koih ahih manin ah, nang hih kul nawn loin Jesu hihna nang hihna hi. Halleluiah. Halleluiah. Ka phone sunga min om teng pen, ka phone sunga min om khempeuh pen ka phone sunga om ahi ve. Ka phone sunga min om teng ka phone sunga om mate. Tua bangmah inah Jesu sungah aman Jesu tawh hong teel. Israel mite pen hun khat lai-a a minam namah a teel ahi ve. Benjamin, Reuben suan, Gad suan, Naphtali suan cih banginah a minam nam a namnam in teel hi. Ahi zonginah Gentile mi nang le kei pen a namnam in hong teel lo a, Jesu sungah a phaute in hong guang ahih maninah tuni in Jesu sungah a om, a om lam a kitelte pen suahtakna a ngah hi. Halleluiah. Jesu vantung a tun leh ei koi teng tung ding? Vantung tung dingte hi hang. Tua ahih man ute naute, Abishag kum tampi kisel napi in, ahi zong a hun a tun tak cianginah kumpi minthang mahmah Solomon zi in a om mah bangin ni khat ni tak ciangin nang le kei pen Jesu tawh tuuno mopawi van le lei kikalah i bawl dinga Jesu zi dingte hi hang. Amen. Jesu tawh mopawi bawl khawm ding hanga, Jesu tawh pumkhat suak khawm dinga, a tawntungin vantungah mang khawm ding hi hang. A kisel nuntakna. Note a si khin na hi uh hi ci. Ute naute, koi a si? Eite koi tengah si hia? Jesu tawh singlamteh tungah sikhawm. Efesa sungah Jesu tawh sikhawm ci-inah Galati sungah, Rom sungah, Rom a lian 6 a neu 6 sungah mi lui-ah si ci-inah, Galati sungah ngeina lui-ah si ci. Tua ahih maninah nang pen tuma kum 2000 lai-in Jesu tawh sikhawm na nuntakna pen nang sungah hong guansak kik leh maw, dawimangpa'n hong gu thei e. Guk theih nawn loh dingin amah khan, amah khan dinginah Jesu sungah hong guang phot zezen e. Amen. Jesu sungah hong guan khit takteh tua a Jesu tawh i nih inah Pasian in ama sungah hong sel hi ci. Halleluiah. Tua ahih maninah nang pen cikmah hunin dawimangpa'n hong gu thei nawn lo na nuntakna. Halleluiah. Hoih ciang he, hoih ciang vangam, khel ciang hell hi lo. Nang nong in nambat 4 a tep laitakin ka pa Khan Za Dal ta ka hihna bei lo e. Nang nong Pasian nasem ahih ciangin zong ka pa Khan Za Dal ta mah hi. Ute naute, midikte khial thei hi. Midikte khial thei hi. Ahi zong midikte khial paisuak lo hi. Ka nungah zui vo, Johan laikhak masa a lian 3, a neu 6. Pasian tate in mawhna ah zongsang lo hi. A lian 3, a neu 9. Pasian tate in mawhna bawlbawl lo uh hi. Pasian tate hi a, Pasian lungsim pai ahih manin mawhna bawl nuam lo hi. Bawl thei lo hi lo ahi. Bawl thei lua e. Nang no in nambat 4 tep kik thei lo maw, tep kik thei lua hi. Ahi hang Pasian lungsim pai cih tak cianginah Pasian Kha Siangtho pai ta ka hih maninah ka sungah in hong hek ta e. Halleluiah. Ka sungah in hong hek ta ahih maninah kei ut banga gamta nawn lo. Hong hekpa ut banga gamta. Nidangin zusai hong paipih pan tun biakinn zong a maibuk lam hong zuansak ahi ve. Amen. Halleluiah. Tua ahih maninah Pasian lungsim pai ahih maninah mawhna bawl nuam lo hi ci. Nak bawl theih lo ve aw, ahi hang. Bang hang bawl nuam lo? Pasian Kha Siangtho pai ta ahih man bawl nuam nawn lo hi. Halleluiah. Hahkat leucin na puk nawn kei ding uh hi ci. Ute naute, Hahkatna pen vantung tunna hi peuhmah lo. Nga khat tui sungah hahkat takin a pai hi cih bang om lo. Nga pen tui sung pen ama nopsakna ahih manin ah hahkat hanciam kul lo. Vantung i tun theih nadingin nang ah pia khat zong kihel kul lo, seya pa lo, Pasian hehpihna hang hi ahi zongin ah na kha na picin theih nadingin ah Lai Siangtho sim na hahkat kul e. Na hanciam kul e. Biakinn pai na hanciam kul e. Thunget na hanciam kul e. Thunget khong kisuai pah zalzal lo hi ei guai. Biakinn paipai a nungtolh ci zong om khol lo. Kisik loh nam nih om ahi ve leitungah maw. Biakinn pai a kisik cih om lo. Kisil khin a kisik, ka sik, kisil, kisik tak i ngei, ka sian kisil tak i ngei cih bang, kisik tak i ngei cih bang om lo. Tua ahih manin ah kipuk thei e. I thanem thei e, ahi hang thokik ding. Naupang pai thei cil khat tuk loin a pai zalzal hia? Tuk un, tuk phot un hong ci hi lo ka hi aw. Taya nong suai kha ding hui. Tuk phot un hong ci hi keng. Na tha uh nem thei inteh, ahi hang thokik un. Thawhkik ding pen nang tavuan hi. Rom a lian 12 a neu 3 sungah, bang ci ta? Rom a lian 12 a neu 3. Hi lo, Rom a lian 12 a neu 3 mah maw? Aw. Hi kei deuh ve aw. Korin nihna a lian 12 a neu 3 e leh. Hi kei deuh ve aw. Mangngilh pak ing e guai. Na lim uh kilamdangsak un a cih pen e. Na lim uh kilamdangsak un. Tua e. Leitung mite gamtat bangin na gamta kei unla, na lungsim uh bawlthakin na lim uh kilamdangsak un. Tua pen kua tavuan ei a? Nang tavuan. Amen. Ahi zongin ah hong huh ding pen Kha Siangtho nasep hi. Kha Siangtho nasep pen huhpa hi. Hih tawi ding pen nang tavuan hi. Sawtvei na tawi zawh nading Kha Siangtho nasep hi. Amen. Tua ahih manin ah naupang khat a pai lam pai hong kisin tak ciangin tuk thei hi, ahi zongin a nun phong kik hi. Sat beh lo hi. Ahi zongin ah Kha Siangtho a nei taktak khat pen tuk den kei, tuk den kei, mawhna sungah nuamsa den kei cih bang om nawn lo. David in maw a nuntakna sungah nih vei hong khial hi, ahi hang khial, a sih dongah khial kik nawn lo hi ei. Bathsheba hong mawhpih ei. A teek kuan ciangin den a i gen Abisag in a phei lumsak ei. Khelhpih nawn lo hi ei sanggam. Tua ahih manin ah Pasian ta taktak mi khat pen khelhna sungah kibualbual kik nuam nawn lo hi. Zanin gen khin hang, ek kisik kha thei ei na. Ahi hang kician kei, a kician zaw deuh in sik ning cih bang om hia? Om lo. Tua ahih manin ah siatna khat na bawl khak takteh na lungsim, na awtapah ci nawn lo ding ahi ve. Tua pen Kha Siangtho in hong hopih hi gige. Khat veivei ken hopihna za thei keng ci kei o. Hopihna i cih pen maw, a kammal, Lai Siangtho na sim takteh tua a kammal tungtawn hong hopih ding hi ei. Na bil pan hong hopih leh bel tua bel a lauhuai pian hi tai ve. Na zu dawn tam lua hi tai ve tua pen. Bil pan a hopihna zate khong tua i a level tawm khat khangto lai leh mu lai ding e. Amau til lua e maw. Hopihna zasa khawng ah hong tung in ah, ni thum thum khawng lasa khawng za kei uh ahi ve. Ai a, ni tam za lo uh. Pasian hehpihna tawh i camp pen bel Topa in hong ompih mahmah in ah. Sia Dopi zi in ah, Sia nang no Pasian nasep taktak hi ei. America ah nurse ka sep zawh kum 15 pha in ah, ken hih dante pawl zatui vive a pia hi in. Nang zatui pia lo a hih dan a na hih pen Pasian nasep hi ci. A hi ngiat hi. Amen. Tua Pasian nasep, Pasian nasep. Hong tung thakte bang a luaite in ah kam khat kam nih tha a na piak uh pen tua pen amau a ding a thawlpi khai sang a hoih zaw e. Lawmte zong hih zah a hoih thei ahih leh. Pawlkhat in nang na zu dawn kum bangzah pha hia ci. Kum 7 khawng hi inteh ci. Ka zin thah zah zong hi kei ei ci se. Tua ahih manin ah tuni in a kisel nuntakna, na nuntakna taktak pen Louisville ah om nawn lo. Koi teng tung khin? Vantungah Pasian sungah sel a om ta. Na min pen tawntung laibupi sungah kigelh ta. Ei Malaysia i om lai-a laidal ngah masa hi ve. RST ci-in gam hong telsak khat ngah nai lo hi lai. Laidal na ngah khit lian tak leh New York UN zumpi ah na tangthu khempeuh a na tung khin e. Nang Malaysia om lai vete aw, kat zong tawi nai kei vete. Ahi hang na tangthu khempeuh UN zumpi ah na tung khin. Tua takte a banbana, a banbana kat ngah in ah, tua takte OP hong kisam in, lawaka hong kisam in ah. Tua takte na lenkuan, vanlengkuan na tun tak cianga na leisa ding om khin na khut sungah. Ahi hang nang na tun nading mu nai lo. Tunin zong a leng baih, a leng hak ding om ding e. Na gei uate na beng kheukheu inla, kei tawmvei om nuam lai ing na ci vo. Ka nasep ding zo nai keng mate. I len ma a i khut sungah i leisa om khin hi. Tuni na sih ma-in na tun nading mun na tel kul e. Joseph in ah a sih ma-in ah vaikhakin ka guhte, i pu i pate kivuina Khanaan gamah ka guhte, ka guhte hong pua un maw ci-in ah a sih ma-in a guh tun nading theikhol khin hi. Kum 400 val sawt hi, ahi zongin a sih ma-in aman a guh tun nading theikhol khin hi. Tuni-in ute naute, na sih ma-in na kha a tun nading na tel nai hiam? Halleluiah. I vekpi in ah dingto ni. A kisel nuntakna hi hang. A kisel nuntakna hi hang. Pasian in ah leitungah na nuntak sungin sepsak nop hong nei ahih manin, tuni-in a mawk nuntak dingin tu Pasian in bil teng tawh, bil teng tawh a kipang pingpa vei dingah hong deih hi lo hi. Pasian in ah bil piapia khong ama deihna hi lo hi. Bil om lo ding. Amen. Bil om lo ding, bil om ding. Amen. Pasian awzak nading bil teng paikhia, bil, bil Topa in hong pia e. A awzak nading hi. Amen. Topa in mi khat ciat ah hih theihna khat ciat hong pia hi, ute naute. Tuni-in na siamna, a kisel na siamna Pasian tawh kisukhasak inla, Pasian a dingin zang kha in. Topa in nang hong lawng ding a, kum tampi tak a kizang nai lo, zat theih ding nang tungah na tampi hong koih hi. Nang tungah hih theihna tampi hong koih hi. Pasian in Noah tembaw lam dan ding hilh lo hi, ahi zongin Noah sungah idea honpi khat kuang ahih manin ah tuni-in a kisel ahi na siamna, a kisel ahi na hih theihna Topa in hong zang nuam ahih manin Topa tuni-in nong piak pilna, nong piak siamna nang a dingin zang nuam ing, nang tawh kisukha nuam ing ci-in ah a kiselte pholhkhia ding hi hang. A mailam zuanin hong pai un, Topa tungah ki-ap khawm ni. Pasian in na nuntakna hong kilamdangsak ding a, a beisa hun tawh kibang nawn het lo in ah Pasian in na nuntakna hong lumletsak ding hi. Kum tampi kisel lo khinteh. Kum tampi kisel lo khinteh. Pholak o Topa. A kiselnate hong pholak o. A kiselnate hong pholak o. Halleluiah. Pholak lo hun ciang zong hong nusia lo. Ute naute, i gualzawhna pulak ding hi hang. Kimkim teng kahto unla, vanglian sisan a cih la sakhawm ding hi hang. Tuni in ah leiba neite Pasian in a sawt lo in ah na leiba uh hong losak ding hi. Amen. Dam lo mite a damsa in i lam hong zuansak ding a. Amen. A thanem mite thahatsa in ah i lam hong zuansak ding hi. Topa na kitangsap tuni in ah hong pia ding a. Tuni in Pasian tawh kimusa in i lam hong zuansak nuam hi. Amen. Guallel mite hong gualzosak nuam i biak Pasian hi. Amen. Jesu sisan hangin ah eite mi gualzote hi hang. i gualzawhna pulak khawm in ah, hih la tawh Jesu si. Tua hi kei hong suakta san, tua hi kei ka lungdamna, tua sisan in ka hauna le ka damna hi. Tua hi ka kisam theihna, tua hi hong lam hong piangsak, tua sisan in miding mi siangtho hong tangsak. I dang in sa tan Hosianna thong sungah, lamei le nei lo lungdam in. Aw kei ka om hangin, tua sisan tawh kei hong kitan khin zo, suaktate tung suaktakna la sa ka la. Tua hi kei hong suakta san, tua hi kei ka lungdamna, tua sisan in ka hauna le ka damna hi. Tua hi ka kisam theihna, tua hi hong lak hong piangsak, tua sisan in miding mi siangtho hong tangsak. Lau patauhna sung pan hong hia in hong dal hi. Hamsiatna pan tua lelna hong om zo tua si. Thautna tun zo, tun no sisan hangin Satan lungtung gualzawhna mawi ken ka mawi. Tua hi kei hong suakta san, tua hi kei ka lungdamna, tua sisan in ka hauna le ka damna hi. Tua hi ka kisam theihna, tua hi hong la hong piangsak, tua sisan in miding mi siangtho hong tangsak. Mawhna pan diktatna, lelna pan zawhna, lungkhamna pan lungdamna, suaktakna ngah tang e, suaktakna pan damna, suakna pan hauna, gal khat lam ah tun lo.